Día 6 de 30 días de gratitud. Hoy agradezco por tener mi lavadora. Y puede sonar sencillo, pero como ama de casa, tener un equipo como este, que aguante el ritmo de la familia y que aprendí a cuidar para que no me falle, es una bendición diaria. A veces los objetos que más usamos son los que menos agradecemos. ¿Cuál es ese aparato o cosa en tu casa que te hace el paro todos los días? Cuéntame en los comentarios, mi chula. No se te olvide seguirme para que terminemos juntas estos 30 días de gratitud.